Saluton al cio, jen i vodie video, kai ci nocte mi simple volos hazarde paroli pri hazarde aferoi. Sed antol mi commensos mian videoblogon, mi simple devas attentigi vin pri la torrente pluvo extere, cia de torrente pluvas nun tempe, kai se vi povas audi tion, simple ignoru gin, precipe nun che mi jus attentigis vin pri gi, sed ancao, estis ege varme lasa tempe, kai mi legis in la novajo de no aso a, che februaro estis la play varma jaro ekde la komenciĝo de registrado de varmeco ĉirkaŭ la mondo, do tio estas tre interesa kaj samtempe timiga afero, kiam vi pensas pri tio, ĉar mi esperas ke ĉiujare ne estos la plej varma jaro, ĉar mi povas imagi, ke post kelkaj jaroj mi simple sidos ĉi tie kaj ŝvitas torente kaj diris: "Saluton! Oh, chili, this is evil deer. Oh, feck. Char verŝajne mi mortos se pli varmiĝos. Do, nun la dua afero. Lastatempe estis kiel ni ĉiuj scias, kaj se vi legis la artikolon de ne de Chuck Smith, sed pri Duolingo, estas nun 30 homojn ĉiutage kiuj kompletigas la kurson, kaj tio estas bona afero. Sed ankaŭ estas multe pli da novaj filmoj, kreaĵoj en Esperantujo, kaj mi tre ŝatas tion, sed kompreneble la plejparto venas de komencantoj, do ne ĉio estas bona Esperanto aŭ enhavas bonan Esperanton. Sed kelkaj apartaj esperantistoj estas vere kaculoj pri tio, ĉar ili diras kritike kaj tre aĉe: "Nu, tio enhavas tre malbonan Esperanton, lernu la lingvon antaŭ ol vi faras ion ajn." Kaj mi simple volas diri al tiuj homoj, ĉar mi scias, ke verŝajne ili ne spektas mian kanalon, sed se ili ja spektas mian kanalon, ne estu kaculo, ĉar tio povas timigi ilin. Ni ne volas timigi ilin. Jes, ja, ili kreas ne la plej bonajn aferojn en Esperantujo, sed per kreado de aferoj vi fakte pliboniĝas. Se vi volas pruvon, simple spektu la nuan filmon en ĉi tiu kanalo. Mi faris ĝin antaŭ multaj jaroj, kaj ĝi estas tre aĉa Esperanto. Kiam mi spektas kaj aŭskultas ĝin, mi simple volas forigi ĝin, sed tiam mi pensas: "Nu, mi ne faros tion, ĉar mi bezonas la pruvon, ke mi ne simple naskiĝis tiel perfekte." Tio estas tre aĉa. Ignoru tiun lastan komenton. Mi ne estas tiom mem ama. Kaj nun la tria afero. Do, antaŭ kelkaj horoj mi dormis, ĉar mi estis ege laca. Kaj mi dormis 3 horojn entute. Sed mi havis tre strangan sonĝon. Premsonĝon? Ne vere estas premsonĝo, sed mi havis tre strangan sonĝon. Do, mi estis en la necesejo, kaj mi simple volas dividi ĝin kun vi. Ne, mi ne fekas, mi simple diras tion nun. Mi estis en la necesejo, kaj mi riparis la kranon de la duŝejo mem, kaj mia edzino staris en la pordo, kaj ŝi staris tie kun mia kato, kaj ankaŭ kun zombio. Mi ne scias, kiel zombio estis tie, sed estas sonĝo, do vi povas imagi, ke estas ĉiam stranga afero. Kaj ĉiuj el ili plendas al mi pri tio, ke la duŝejo ne funkcias. Eĉ la kato mem plendas, kaj jes, ĝi povas paroli al mi. Kaj mi estas tie, kaj mi riparas ĝin, kaj tiam mi akcidente faligis la kranon de la duŝejo, kaj akvo ŝprucis el la duŝejo mem, kaj malsekigis la katon. Kaj kiel vi ĉiuj scias, katoj tre malŝatas esti kovrita per akvo. Kaj tiam mia kato kuris tra la necesejo, kaj tiam ĝi alkuris la muron kaj komencis kure grimpi la muron ĝis la tegmento. Kaj mi moras, ke mi staras tie, akvo ŝprucas el la duŝejo apud mi, kaj mi rigardas la katon, kaj ĝi nun estas antaŭ mi, kaj ĝi kure grimpas la muron, kaj kiam ĝi atingas preskaŭ la tegmenton de la muro, ĝi desaltas de la muro kaj saltas sur mian kapon, kaj tiam mi iras tiel, ĉar estas kato sur mia vizaĝo kaj ĝi estas malseka, kaj tiam ĝi desaltas de mia vizaĝo, kaj fakte ĝi misdesaltis de mia kapo kaj ĝi saltas en la necesujon mem, kaj kompreneble tiam ĝi estas tute malsekigita, kaj tiam ĝi elsaltis el la necesujo kaj elkuris el la ĉambro. Sed kiam ĝi atingis la pordon, ĝi turniĝis al mi, rigardis min kaj diris: "Vi estas kaculo," kaj tiam eliris al la ĉambro tiel. Kaj estas tre stranga sonĝo, ĉar kiam mi vidis tion en la sonĝo, mi komencas ridi, kaj fakte mi vekiĝis poste ridante, kaj mi estis en la ĉambro kaj mi komencas ridi, kaj tiam mi vekiĝis kaj mi pensas:
kiu seĝo okazis? Kaj estis ege stranga sonĝo kaj mi simple volis dividi ĝin kun vi. Kaj nun la lastan hazardan aferon de ĉi tiu videoblogo. Do, lastatempe mi parolis pri sociaj movadoj kaj preskaŭ neniu komentis al tiu filmeto, do ŝajnas ke neniu partoprenas novajn sociajn movadojn, sed vere ne gravas. Kaj mi ĵus vidis en Facebooko ke nun estas parado kiu okazos en Melburno, kaj ĝi estas por ruĝharuloj aŭ rufharuloj, kaj ili nomas ĝin angle Red Hair Pride Parade aŭ io simila, kaj tio tre amuzas min, ĉar mi legis antaŭ eble kelkaj monatoj ke fakte nun estas ie leĝe. Mi pensas ke ĉi tie, sed eble mi malpravas pri tio, sed ie estas nun leĝe ke se vi diras aĉajn aferojn pri iu, ĉar li havas ruĝajn aŭ rufajn harojn, tio fakte estas diskriminacio kaj vi povas esti leĝe punita pro tio. Kaj mi tre amuzis pri tio, ĉar nun mi pensas, nu, ni bezonas leĝon por bluokulaj homoj kaj ankaŭ por blondaj haraj homoj, sed vere ĉu homoj vere atakas homojn ĉar ili havas rufajn harojn aŭ ruĝajn harojn? Tio estas tre stranga afero, ĉu ne? Oh, vi havas ruĝan haron, fekulo! Sed mi supozas ke homoj faras tion pri la haŭto, do mi supozas ke eble tio eblas? Nu, tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidas vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovas vin, fekuloj rufaj. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.